Wabarakatuh. Kembali Matar Bicara akan menyampaikan cerita-cerita lama dan yang terbaru juga. Kali ini berkait dengan persoalan di mana Pilkada Jakarta yang kelihatannya sepi. Di warung Mila yang ternyata tutup, akhirnya pindah ke pos kamling di seberang warung. Sementara kopi dan lain-lain dicari dari yang jauhan dikit. Juki yang memang aktivis relawan pilkada kelihatannya sumpek, rasanya ada sesuatu. Dia duduk, udah ada Usin sama Topa. Rupanya Usin sama Topa juga punya jagoan yang mau diajuin ke pemilu kada atau pilkada. Cuman dia bilang, nih pilkada sepi-sepi aja nih, nggak ada gebrakannya. Itu udah capek, duit udah keluar, boro-boro balik, boro-boro dapat untung kalau begini sih. Usin bercerita tentang jagoannya, Topa juga begitu. Nah, gak lama datang Maman. Maman nimbrung lebih semangat. Dia analisis, dia bagana-bagono, dia cerita bahwa pemilu kada atau pilkada ini yang bakal dimenangin si Anung, bukan jagoan lu yang berdua. Emang ada berapa calonnya? Ada 3, katanya. Maman ngotot cerita ke sono kemari, ya enggak. Dia begitu serius menganalisis bahwa akal ada yang menang tapi bukan golongan si Usin sama si Topa. Marahlah dua-duanya. Lo sok tahu, Man. Emang lo kayak gimana sih pandangan lo? Bukan begitu, katanya. Ini informasi A1. Ini dari berita-berita yang terdekat. Jadi menurut lo gimana? Gak bisa, jagoan gue lebih hebat, suaranya, polling, survei udah. Topa juga bilang, umpame KT jagoan gue kalah pasti ngegabung sama jagoannya Cusin. Lo mau apa? Ya gue sih nggak ada urusan. Kenapa maksud lo nggak ada urusan? Si Usin ingat. Ya juga, emang lu sekarang nggak punya KTP DKI Jakarta, nggak punya KTP Jakarta. Udah lama gua mah tinggal di Cibatok, di Bogor. Mengkelap si Topa, berdiri tulak pinggang nunjuk-nunjuk. Man, lu setengah gile. Lu sok tahu, ngomong sono kemari bebacot sampai bebusa. Gua ladenin juga hampir bebusa. Ternyata lo kagak punya hak pilih di Jakarta. Lo nggak milih, lo cuman grecokin doang. Emang kenapa? Ya kagak boleh, jangan sok tahu lo ikut-ikutan, ya nggak? Mak dikipe lo, kurang ajar lo. Mak dikipe deh pokoknya lo. Kagak milih, lo sok tahu banget. Ya, udah lo sana pergi lo. Lo tungguin tuh pemilihan di Bupati Bogor. Jangan ikut-ikutan pilkada Jakarta. Ini urusan kita. Lo udah bukan orang Jakarta. Lo udah orang mudik sono. Mak dikipe lo ah. Agak milih bertingkah. Ya. Baiklah. Itu sekilas cerita pendek saja dari saya tentang orang bawah lebih ribut, lebih sibuk urusan pilkada ketimbang partai politik maupun tim ses. Jadinya siapa aja boleh ngomong, bertingkah bergila-gila, jadinya bisa bakal berantem kalau diterusin. Tapi dalam peristiwa tadi Maman ngakak. Ya namanya berteman masa sumbang pikiran gak boleh. Udah deh kata Usin. Lo jangan ngomong pilkada Jakarta, mak dikipe lo. Lo kagak milih, lo ngomong, lo cerita ya. Kata. Pusing. Begitulah, saudara-saudara, cerita dari tanah Betawi ketika masa pilkada yang kelihatan sepi, orang pada bingung, nggak bisa nyari duit, nggak bisa main, dan sebagainya. Semoga girang hati deh dengerin ini cerita ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa like and subscribe.